Kadai Pibaro, Pidang Subhai Pisa, Pijit Kami. Ini press conference kadai na po Special Olympics Bharat Meghalaya chapter. Nga ngateng Christine Namhulu, ngadai area director Jongka Special Olympics Meghalaya. Kani press conference ni penlong na marba haga nyaw tarik u April at hajar apuan ngin penlong ka health screening camp ikini ki khna ki ba don ka Jingduna jingmut jing ka bor jingmut jing perkhat ki hangtai hapo St Anthony's Hall nadok khandai bejemen step gumta ya terter hadok bangin dia dep kini ki khna kin wan na kini ki special schools kumna dwar jing karmen Jyotis Road Inclusive School po Bethany na po Nongman Song kinwan ban le kini ki screening camp. Temantang idon ha deng jongi roi I Dr. Freddy Karmaulong pada dentist mai I long in charge kini ki Dr. Bharat ki ban le kini ki screening kini ki na ki ba pher ये करने का प्रोग्राम ना पो नेशनल ऑफिस की खोदे की ये करने का प्रोग्राम अमृत महोत्सव प्रोग्राम कनेरो का यहाँ पर कजिंग रखे न्यू फौसन स्नेम जो कजिंग लाइलो जो का री इंडिया ते नंबर कता की क्वा बन रजिस्टर न्यू फौसन हजार मोट की निकी खन्ना की बा डॉन जिंगडुना हाका बोर जिंग मोट जिंग पर खात नंबर की बे की जला जो का ri India. Tentang kumtahi sumha se wan se tu kasniru in sedang kendai beje men step. Te I chief guest jongi I long I kong marang I Commissioner for Persons with Disabilities MCS Government of Meghalaya but kidon are langut kumto ki invitees. Bon ki parents ki kimi ki pakim kwa man pai ki kon ki eshabar. Dia nak kata-kata mereka ni jing sisa ke lamot ban penlong po asam. Tengok ni ni lam ye ki inang ni sa asam nang ta. Kumda jinjar hiam tengok pan tegi ong tong in tang ba penlong na tang si jaka ke ong shelong ni. Kam sup ang sedang te. Long tengah ngari Dr. Freddy Kamulong kemalong I komentan. Dengan dia Assistant Clinical Director juga Special Olympics Bharat. Di akhir singi kemungkinan orang ketengah dia health screen camp. Mereka dia basically bangin eye treatment, bangin eye Sumar. Di akhir singi ngila dan kapto kani kili ki benta juga ki tempat dia kindan ke dental, nanti ada kindan napo ENT, bang napo ki eye specialist napo bansara eye care. Makin ki general medicine. Dia tu sengi ingin screening ya ki kena, but kanung kot tangkat tapan, dia semua ketika kanung kan sekolah tangkap dah. Dia kandan pat ka follow up ikiken, nama ba, kidan ki ID ki jongki, kidan ki prescription ki Iaki. Dia kumpulan komentan pat nak State Resources Department ru ni sa follow up ikiken. Ki iwa ki dipenne. Nangisim kerpang kantam kan ki ru kumba desa pin kema ba. Kahnya utrek jong April kan deru World Health Day kan. Dia ringkat bak kene ringkat bak kata ke jing rakhi kata ka jingdam nyuk sen snem jong ka jing laido jong dari India tingile ya kene ke. Dia kata singi kata ke program kintan kata si.